Merhabalar dostlar, sizlerle bugün tavşan almanın masraflarından bahsedeceğiz. Evinizde bir köşe ayarladınız. Cebinize paranızı koydunuz ve pet shop'un yolunu tuttunuz. Gönül isterdi ki barınağın yolunu tutasınız, fakat tavşan olunca söz bahis barınağın yolunu tutmanızı tavsiye etmem. Neden tavsiye etmem? Çünkü barınaktan alacağınız hayvan hastalıklı hayvandır büyük ihtimalle. İç parazit, dış parazit olayı. Tavşan kediye köpeğe nazaran çok daha çabuk hastalanabilen, bu parazitleri alabilen bir hayvandır. Siz diyebilirsiniz ki ben tavşanı alır eve getiririm, yediririm, içiririm, bakım için veterinere götürürüm. İşte iç parazit midir, dış parazit midir aşısını yaptırırım. Bir güzel hayvanı kötü durumdan kurtarırım diyebilirsiniz. Ama bu polyanacılıktan başka bir şey olmaz. Neden olmaz? Çünkü götürdüğünüz veteriner tavşana iç parazit veya dış parazit aşısı vurmak istemeyebilir. Vurmak isteyenler de olabilir. Fakat şu şekilde sonuçlanır. Tavşanınız ölür. Çünkü neredeyse hiçbir tavşan iç parazit dış parazit aşısına dayanabilecek dirence sahip hayvan değildir. İşte bu yüzden barınaktan almanızı önermem. Çünkü tavşan ölür, elinizde kalır ve siz vicdan azabıyla yaşarsınız. Benim yüzümden. Artık konumuza dönelim çünkü konu ölüme doğru gitti. Tavşanın temel masraflarından, temel ihtiyaçlarından bahsetmek istiyorum. Birincisi kafes. İkincisi suluk. Üçüncüsü yemlik. Dördüncüsü yem. Beşincisi ot. Altıncısı tuvalet. Yedinci gelmedi şu an. Ben kendimden ve Panço'dan, benim tavşanımdan yola çıkarak anlatmak istiyorum. Gittiğim zaman pet shop'a tavşanla beraber kafes, suluk, yem, yemlik ve ot aldım. Tuvaleti de sonradan aldım. Tabii o da bir temel ihtiyaç, fakat ilk safhada alınabilecek bir ihtiyaç değil. Çünkü zaten ilk zaman tavşan tuvalet kabına yapmıyor. Etrafı tanıyabilmek için gezdiği, gördüğü yerlere pıt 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 bırakabiliyor ufak ufak. İşte bu saydığım kafes, suluk, yem, yemlik, ot hepsi, bir de tavşan, tabii tavşanı unutmayın. Hepsi dahil 100-120 lira kadar masraf çıkarıyor. Ben 2018'in Eylül sonu Ekim başı gibi almıştım. 100 lira kadar vermiştim. Sonrasında 120 oldu. Artık 2019'da 2020'de neler olur bilemiyorum. Tabii ki fiyatın artacağını düşünüyorum. Şimdi şu şekilde de düşünebilirsiniz. Ben bunları aldım, bitti. Masrafı bu kadar deyip kestirip atabilirsiniz. Tabii ki bu kadarla bitmiyor. Tavşan büyüdükçe başka şeyler de almanız gerekiyor. Tavşanımız büyüdükçe ortaya çıkan yeni masraflar arasında yeniden bir kafes var. Daha büyük bir kafes. Ve tuvaleti oluyor. Kafesin masrafı zaten sizi caydırmaya yetmezse siz o tavşanı alırsınız. Bu ifade insana bir caydırmaya yetebilecek bir ifade oldu, farkındayım. Fakat tavşanın kafesleri 200 liradan 2000 liraya kadar fiyat farkı gösterebiliyor. Aslında baktığınız zaman 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen bütün kafesler aynı. Fakat işte 3-5 farklılığı oluyor. Ne bileyim, bir tanesi 2 katlı oluyor. Bir tanesinin işte köşesi oval oluyor. Bir şeyleri oluyor. Bir fiyat farkı biçiyorlar, aman aman. Bu ürünler muhtemelen piyasada siz ya çok tatlı be diyesiniz diye var. Fakat bu ifadeyi kullanıyor olsanız dahi gidip o süslü püslü kafesi alıp tavşanınızı içine koymayın. Çünkü tavşan süslü püslü bir kafes istemiyor. Daha geniş, daha rahat hareket edebileceği büyük bir kafes istiyor. Bir de iyi bir pazar araştırması yaparsanız eminim ki aradığınız ürünü ucuz, yani uygun bir fiyata bulacaksınızdır. Yani 1000 lira kadar gidip vermeyeceksinizdir. Ben şahsen 200 liraya buldum, aldım. Çok da memnunum. Tuvaletin de irili ufaklı boyları var. Siz tavşanınız ufak diye, küçükten aldınız diye gidip tuvaleti de ufak alabilirsiniz. Bu gayet normal bir şey. Fakat şunu hesap etmeniz lazım. Tavşan büyüyecek. Yani o tuvaleti 1 ay ya da 1,5 ay, en fazla 2 ay kadar kullanacak. Ondan sonra o tuvalete sığmamaya başlayacak. Tuvaletini ya dışarı kaçıracak ya da hiç tuvaleti kullanmayacak. Ve siz o aldığınız tuvaleti kaldırıp atmak zorunda kalacaksınız. O zaman ben kafesin de en başta büyüğünü alayım, tuvaletin de en başta büyüğünü alayım diyerek yola da çıkabilirsiniz. Kafesin büyüğünü doğrudan alırsanız bir problem yaşanır mı yaşanmaz mı bilemiyorum. Ama hayvan büyüdükçe o kafeste darlanmaya başlayabilir. Çünkü kendisi büyüdükçe kafeste hareket edeceği alan azalacak. İşte bu yüzden küçük kafes alıp sonradan büyük kafese geçmeniz daha bir manidar olur. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Küçük kafes alayım, ondan sonra zaten eve alışır, salarım odada, hiç kafese girmez, takılsın dursun. Bunu derseniz bir zaman sonra hayvan kafesini o oda ya da o ev zannetmeye başlayacak ve darlanacak. Neden ve nasıl darlanacak? Hayvan kafesinin dışına çıkmak isteyecek. Kafesinin dışarısı evin dışarısı oluyor haliyle. Evin dışarısına çıkaramazsınız kolay kolay.
Yani çok da önermem açıkçası. Parazit kapabilir çünkü rahatlıkla. İşte bu yüzden kendine has bir kafesi olması lazım ki dışarı çıkmanın vereceği ümidi, mutluluğu yaşayabilsin, tadabilsin. Ben şu şekilde yapıyorum. Pançoyu sabahtan akşama kadar odanın içerisinde serbest bırakıyorum. Gece yatarken kafesine koyuyorum. Sabah uyandığım zaman tekrar odanın içerisine salıyorum. Tekrar çıkıyor. Ve o sabahleyin kafesinden çıktığı anı bir görseniz mutluluktan kafayı yiyor. Efendim eşek gibi çifteler atmalar, kanguru gibi zıplamalar, at gibi koştura koştura gitmeler. Mutluluktan taklit etmediği hayvan kalmıyor. Farkındayım, yeniden konunun dışına çıktım fakat 3 aşağı 5 yukarı tavşanın bize çıkarabileceği maliyetleri derledim. Size şöyle bir listeleyeyim. Bir dakika. Bir de söylemeyi unuttuğum yan masrafları var. Şu tarak. Efendim tüylerini toplayabilmeniz için. Şu kemirme tahtası. Hiç kemirmediği tahtası daha doğrusu. Şu da yalama taşı. Yarısını yedi bitirdi. Bu 2. saatte. Hepsi bu kadar. Bunların hepsi de işte 15-20 lira falan tutuyor. Bir şey değil yani. O yüzden unuttum. Kardeşim biliyorum beni de sıçarken çekseler hiç hoşuma gitmezdi ama sen burada çok tatlısın. Abone olsunlar mı?